Tous les coups. Ouais. Ah, c'est tout. Tu sais, il y a le cardan. Ok, Non, c'est bon, c'est bon. what can I do? Alors, il est dessus dans le trou d'Erlin, par contre. Ouais. Gros morceau. Chris, tu le prends pas mal si je manipule les big bags à la main, les gabions à la main. Bon. Bah ouais. Ah, le bulle, bon, c'est pour de la finition, ce que tu veux, je suis d'accord, mais bon. Tu te sers plus trop de ton trax. Après, pour niveler, l'idéal, ça reste le godet à plat. Parce que le godet du trax, il est fait pour. Ouais. Et ça, c'est ce que j'ai dit à Maxime, c'est con qu'il n'ait pas fait un vrai godet. Ouais. Je suis d'accord, parce que le godet d'origine Carson est hyper bien étudié. Ouais. Il a un super angle, et en fait, tu fais un nivellement au top du top juste avec le godet. Mais tu peux plus mettre le plugin, ce petit truc. Par contre, j'ai trouvé pour mes auxiliaires, en fait, je vais dégager ces trucs-là. Et je vais mettre, comme il y a à l'arrière des radios chinoises pour les finales, et je vais livrer avec.
On va un peu niveler là-bas, hein. J'espère que le camion puisse monter. À l'appel, ça va au camion. Ah bien wesh. Pas mal, pas mal. Mode tranquille. T'as le power mode et le mode tranquille. C'est bon, j'avais pas remarqué la première fois. C'est bon. Bon, première vitesse. Hein. C'est bon, j'avais pas remarqué la première fois. C'est bon. Bon, première vitesse. Hein. T'arrives à venir jusque là, Chris? Par où? Jusque là où je suis? Par où? Bah comme tu veux. Ça va être tout, hein. Par contre, tu vois, il y a tellement d'électronique que tu consommes 0 cent.